Kõrtsvalde gümnaasiumi 11. D-klassi õpilane Sander Leebert on inimene, kes ei ütle kunagi kellelegi ei. Tõeõrmsad võrulased! Tema poole võib alati pöörduda, olgu siis palveks ametliku ürituse juhtimine, linna või maakonna ürituste labiks olemine või koolipeol päkapiku mängimine. Sander on aktiivne õpilasesinduse liige, kes suudab oma eeskujuga motiveerida nii klassi kui koolikaaslasi usinalt tegutsema. 2013. aastal lõi ta koos kahe klassiõega õpilasfirma Nutipead. Toode on lausepaber. Ja lausepaber ongi selline toode, kus, mis on pakkeõpikutel mõeldud pakkepaber, kuid sellel on peal tähtsate ning kaugele jõudnud inimeste mõtteterad hariduse kohta, mis siis peaks motiveerima õpilasi õppima. Sandri suurim kirg on tantsimine. Teda võib näha ikka ja jälle lavalaudadel nii rahvatantsu kui showtantsuga esinemas. 2013. aasta suvel Võru kande tantsurühmade tantsulavastuses kehastas ta vägevat vähki, kelle bravuurikas tango pani publiku rõkkama. Hetkel on käsil külalus tantsimine nii Võrus kui ka Põlvas. Võrus tantsin just Võru tantsukoolis ja ka Põlvas tegelen meie stuudios olen aktiivne ja ka noore tantsugruppis Valgepuu. Oma rõõsa meele ja positiivse olekuga suudab ta saalida ja rahvast tegutsema ja kaasa elama panna. Iialgi ei näe Sandri silmist usast pilku ega kuule tema suust teredat torisemist. Ta paneb rõõmuga õla alla ja käed külge kõikidele ettevõtmistele. Aasta 2013 noor on Sander Leebret.